Pamiarsa, sektor pariwisata ring Bali daweg pandemi COVID-19 janten nampenin kahanan kaon. Program vaksinasi sane karencanayang olih pemerintah kaaptiang sida kautamayang majeng para angganing pariwisata. Badan Promosi Pariwisata Daerah Kabupaten Buleleng, I Putu Gede Parma ring rainane dibi. Manut dane, vaksinasi sane karencanayang olih pemerintah Bali mangda sayuwakti ngutamayang para angganing pariwisata ring Bali, pamekas ring Buleleng. Manut dane, sektor pariwisata miwah ekonomi kreatif pinih sue nampenin wesanan pandemi puniki, taler daweg sadurung nglimbak ring Indonesia. Paiketanipun taler nyaratang indik kewijakan pemerintah sane katureksain nenten sida digelis ngutamayang vaksinasi majeng para angganing pariwisata. Ngantos bulan Maret puniki, program inucap durung sida kamargiang. Anut ring data PHRI Bali, kantos mangkin wenten langkungan 13.000 sane patut kuratiang program vaksinasi puniki. Nanging pamarginnyane ring lapangan, para angganing pariwisata wantah ngamolihang jatah wantah makatah 11.000. Punika mawinan paiketanipun ngaptiang majeng pemerintah, mangda digelis ngamargiang program inucap mangda perekonomian krama sida mawali sakadi jati mula. Harapan kami, kata prioritas benar-benar konsisten menjadi prioritas untuk Bali, baik itu dari sisi jumlah vaksin yang nanti akan disebarluaskan di Bali, khususnya pada pekerja pariwisata, ya, termasuk juga komponen-komponen lainnya yang terkait dengan kepariwisataan di Bali, ya. Data terakhir dari BPPHRI bahwa hampir 13.700, ya, jumlah karyawan yang terdata untuk siap divaksin. Ya, memang itu kan data sudah pasti valid melalui nomor induk kependudukan. Jadi harapannya jumlah bisa terpenuhi, tersebar secara merata di setiap kabupaten kota yang ada di Parma mastikayang yening program vaksinasi sampun sayuwakti mamargi, kajantenang pariwisata Indonesia pamekas ring Bali sida mawali nglimbak malih. Komang Yuda, Bali TV.